Satu pasang ekor klewer-klewer bosku. Yang minat bosku, produksi aktif, harganya nyampe berapa Pak? 25 juta rupiah aja bos. Klewer-klewer ekor berapa ini Pak? 25-26 cm bosku, 25 juta satu pasang, produksi aktif bos. Bala 4 gacor gor, dorong ekor. Harga bisa dininu-ninu bosku. Cantik-cantik ewer-ewer bos, bos. Mewah. Bos, krim bosku. Betinanya ini bos. 24 Mei bos. 24 Mei. Kanan kirinya ekrim juga bos. Performance by DJ Opus Remix.